Lahelo neli Jiten Phangcho ahin pen pini ladak Dolamara along mate dak isi Luchenlangso pu ta pu, laso pu thepai ke pu ta pu, laso tovar kedam along Golaghat district pen, pa Jorhat pen tame, Guwahati pen tame vangpiklo, dak lang nangchinglu-o. Pen laso alang lake isi Diplu alangroi lo. Lasi dak kevang atum dopiklo sitame dak akaprek kaprek isi Karbi Anglong leaders atum nangchelangdun asonte ba thekser thekser atum nangchelang asonte dak kormen duso heihei ba son hemtapso heihei jongsi keklem pon ba kangni kesang adim ansi vang pute la-ansi chethangpo ba la-ansi alon dopo, laso aputhak he tame. Te Sunday arni ni ke dopikpik ma? Sunday arni ke dopik ta honi ta vanglo lang, pini si first lang. Pini si first lang mati. Oh. Alang ke pini ingsam dop bon. Ingsam dop. Ani jong hila arni so tame dia se ibang apa pholo pute di. Kalang lo. Laso apotlo di. Jor hai tame ke asam ke jor atumlo. Konat pen tong vang ne. Kosonlo dak ke? Do pulo, non lake damsai. Lapen monit ta do kedo. Tame monit ke-ong bisi ke Saturday, Sunday si monit ke-ong bisi. Saturday, Sunday. Saturday, Sunday. Te non la Karbi atum kevang kompik lang te bang Golaghat district pen ta vanglo, pen Jorhat pen ta vanglo. Ma Guwahati pen ta vanglo pusi pu. Vang, vang, vang. Kevang, kevang. Lasi arni vang ta monit abang ke chimin me. Chimin me di. Chimin me. Pu dambom vangbom. Dambom vangbom. Ta Karbi atum abang ke ladak ali racham kepidunji mate armu chepongdun pen aning keparongdunji aphan lason kevang atum dopiklo ma Karbi atum ke? Do kedo sitame ilitum Karbi atum abang paphipik lang lapen kompik lang. Te non kevang avelang atum aphan ladak kevang pen kosonlo, methang adim tame ako ardi kepithuji la-an sose ladak isi mo kaprek kaprek tame dak kereng avarsai ba sorkar pen tame kaprek kaprek kelong ponji labangso aplan abang kepalongji aphan ke kevang avelang atum aphan ta kosonlo Karbi atum aphan nangli kepachiniji abang? Lasi itum Karbi atum pensi labang ke japon nangpo. Pini nangpo, pa-famous dun nangpo, lapen japon itum nangpo. Karbi Anglong along, mane dopik, picnic spot dopik, sitame itum paphidunpik lang. Lasi lahai ke non ke mane kosonlo kepudampo, kepaphrang dunji aphan abang ke itum Karbi, ili masi Karbi hijan pen masi pangcheng pon nangji, lapen ladak kachojor kacholang tame sekai si hini vet tame ilitum Karbi atum masi longpo. Lasi kepaphrang dunji aphan abang ke lake ili Karbi pen masi ingthur pon nangpo, mate klem pon nangpo. Labang ke angton lasi choningrilo, angton Karbi arat do-an atum aphan tame vang-o nanghumri iknon, lapen nangtum mane advertisement pipon thunon, nelitum ta advertisement pipon thubomlo, lasi itum ansose ako kepaphrang pon thuthekji aphan, mate rat atum nangkapachini thuji aphan, labang le ilitum aphan, ilitum Karbi atum paphrang pon nang pusi choningripo. Te dak abang ke town nangparlo ma ho? Ladak abang ke non abang ke town ke parlo. Parlo lang di. Te dak ke Dolamara kethek keding atum non political along isi keklem atum kopine ladak monit atum kejoi kelang vangpiklo, laso aputhak kachematha dun padonang. Ba kadokave ta me dak ke develop atheke dak asapso non ason thak jo anaros punon ba kecho ason asapso punon abang ke heloving atum nangchonam longlo. Lapuson amste ke, keme thusenji aphan laso survey kipi dun thu nangji pu aputhak nangli ahin pen puji ma? Kachiningri kangtung abang ke kachinghon asar EM mate IMC Richard Tokbi aphan ta chiningrilo. Je ladak nelitum aphan nanglang pen mate ladak non adim ansose kepatheji aphan mane na JCB pen mane dak parking place mate a picnic spot adim along mane konane hem tap kekim, mane dak dolong aso mane kepalang kepajui adim aphan lapen nanglang pipon pote mesenji. Non amat thengpi arong atibin mesen mesen avelang ade, isi avelang. Kesang adim avelang. Avelang, avelang. Pen dak bendek mesen mesen avelang. Sitame laso thengpi thengphrang ke-eji aphan abang non nelitum si pangcheng ponlo. Pangcheng ponpo. Pangcheng ponlo, nelitum, pangcheng tanglo mante. Pangcheng etlo, nelitum e ponbomlo. Non mane lapu lang ta lapu ta chek ta nelitum e ponlo. Lapu e chek ta lapusi mane e ponbom, emethang pensi pangcheng ponbom. Oh, oh. Lapen hala thengpi arong kaprek kaprek ta e ponbomlo. Kaprek kaprek ta nelitum e ponbomlo. Thengpi arong tame e ponbom lapen ansose si nelitum e pon thupo. Environment ahin abang ke nelitum ansose si klem pon thupo. Lapen kejui kepalang adim ta nelitum ansose kepalang me aphansi nelitum klem ponpo. Laso aputhak non bortoman abang ke tourism department atum kevang avelang bo? Tourism pe parlo vang avelang. Ta nangli ahin pen dak Ritesh Enghi aphan pachiniji ma? Ritesh Enghi aphanta kachiningri kangtung abangke lapu henlo je nelitum aphan ladak Karbi, mate Karbi pu nanglangra nelitum aphan kachinghon pen. Ladak nelitum kopi keduk kesung ma, ladak nanglangra, mane vangra. Nelitum aphan ladak isi hini nelitum ta kechoklem mate bipar separ kechoklemji aphan avarsai nangpipon pute mesenji. Konane adim along alongle kepathok nangji dolang, konane parking place kebonaiji dolang, ba konane isi hini ahem eso mane konane isi hini keklemji aphan dopiklang. Lasi nangrapdun asonte mesenji, lapen Ritesh Enghi aphanta kachiningri kangtung abangke lahenlo, nelitum nangmatha pen, nangmatha pen, je rat atum aphan, je nangmatha pen, isi hini mane alang nangkerap do pusonte ning ingsampikji, alang aphan kachiningri kangtung abangke lalo. Lapen nangtum bortoman mo pen nangtum bo thengpi arong lapen chekpi nete iponbomlo di. Iponbomlo labangke, lasi nelitum masi iponbomlo ante non abang nanglitum pu isi adir achang ipiponji aphan nanglitum local niti mate local ahin pen pine hemtap Karbi punon ba kor hemtap punon ba hemtap somenduso punon. Lahai hai mane kormenduso he tame nangtum kekimponji aphan lason akemang pon kachingki kachingvai dudusi ma nangtum. Dolo nelitum lapen committee hi, committee atum pen nelitum chingvailo, chingsailo, lapen lasi la hem, lahai nongkap anso si kepadevelop aphan abangke nelitum ladak non abangke nelitum entry tax en-elang, lapen la nelitum ladak kachojor kacholang atum pensi konane sika ingkoi, sika phokep, sika kep pusi nelitum ladak chorungsi. Laso poisa pensi nelitum ladak kejui kelang adim aphan non nelitum kebonaiji aphan chesikponbomlo. Nangtum tax en-elang di non. En-elang non nelitum en-elang. Labang. Nanglitum ahin abangke Karbi Anglong kedo-an arat atum tame atok atum tame dak vangnon. Vangnon. Lapen aparta dak ilitum Sir Ritesh Enghi aphan sitame ladak nangrapdun tha. Pen dak education EM Richard Tokbi aphan tame nangrapdun tha lapen dak local niti along kedo non koson ho politics along dak leader atum tame nanglangdun, nangchelangdun tha. Nangchelangdun. Lapuson di. Pen dak jongsi ongdung tung vanglo pulote nanglitum dak tame isi hini akereng avarsai abang dopo. Longpo. Longpo di. Labangke. To choro lo. Laso alang, laso alang lake Diplo Roy alang lake di ho. Di ingsampik di. Atum anta dak ke jonghe arni so tame lang chinglu ba lang papholo pute jonghe le phang-ok sitame akangsam abang e-ok abang lutchokpo mate ephan e-ok nangpangtang kong je lapsonsi. Kopi pusi kevang rat ma pute lang nangchinglu rat ma pute dak ke alang ke ingsampik. Dak ke kachinglulo pute ok aphan kepangtang do. Lapen isi jonghe le phang-ok sitame dak la lang ke ingsam hetvet. Laso apotsi penang atum aning dok pen vang. Ta pini ke monit ongdoi de. Nangpachini thulepo. Adim masi lang me-o an mati de seta lang le pu ingsampik an. আপোনাৰ ক'ত পৰা আহিছে? বোকাখাত। বোকাখাত পৰা। আপোনাৰ ইয়াত অহা দেখি, আপোনাৰ ইয়াত অহা পৰা আপোনাৰ কি দেখি পাইছে? আকৌ কি পাইছে আপোনাৰ? বহুত সম্ভাৱনা আছে। কাৰ্বি আংলঙৰ এইটো ছাইড, এইটো সময়ৰ কাৰণে খুবেই ভাল। প্ৰাকৃতিক সৌন্দৰ্য, লগতে ইয়াৰ বতাহ ইমানেই ঠাণ্ডা, গৰম অলপো অনুভৱ হোৱা নাই। হয় নেকি? পানীও বেছি ঠাণ্ডা হৈছে নেকি? অ, পানীও ঠাণ্ডা হৈ আছে। আৰু ইয়াত এতিয়া মানুহক এনেকুৱা এণ্টাৰটেইনমেণ্ট দিব পৰা সা-সুবিধা কাৰ্বি আংলঙে কৰিব লাগে। কৰিব লাগে না? কৰিব লাগে। আৰু ইয়াৰ যিটো ইকনমিক কণ্ডিশ্যন, ইয়াৰ মানুহৰ মানে অৰ্থনীতিটো এটা ভাল কৰিবৰ কাৰণে এইটো এটা স্ক'প আছে। হা? গতিকে কাৰ্বি মানুহৰ মানে এইটো এটা সম্পদ, কাৰ্বিসকলৰ সম্পদ, এই সম্পদটো আমি প্ৰপাৰ ইউটিলাইজ কৰিব লাগে। হয়, হয়, হয়। হা? হয়, হয়, হয়। মই বোকাখাতৰ ওচৰৰে মানুহ, যদিও আগতে অহা নাছিলোঁ, এতিয়া দেখিছোঁ যে ইয়াত এটা প্ৰাকৃতিক খুব ধুনীয়া এটা পৰিৱেশ আছে। আপোনাৰ কিহৰ কাৰণে এইটো গম পাইছে ইয়াত ইমান জেগাত ভাল আছে আৰু পানী ইমান ঠাণ্ডা আছে আৰু আপোনাৰ প্ৰথম পৰা কেনেকুৱা খবৰ পাইছে আপোনাৰ? এইটো খবৰ মানে আমাৰ ছোৱালীয়ে পালে খবৰটো। আজিকালি কোনোবা এজন ইউটিউবাৰে এইটো ইউটিউবত প্ৰকাশ কৰিলে, দেখালে মোবাইলত। লাহে লাহে এইটো মোবাইলত, ছ'চিয়েল মিডিয়াৰ লগত দেখা ছ'চিয়েল মিডিয়াৰ পৰা এইটো অলপ ফ'কাছ হৈছে। গতিকে আপোনালোক ছ'চিয়েল মিডিয়াৰ মানুহ আৰু ফ'কাছ কৰক, আৰু ফ'কাছ কৰি পেলাই ইয়াক মানে টুৰিজিমলৈ লৈ যাব লাগিব। লৈ যাব লাগিব। টুৰিজিম কৰি মানে ব্যৱস্থা টুৰিজিম ডিপাৰ্টমেণ্ট আপোনাৰ এতিয়া ইয়াত ৰিতেশ সিংহি আছে, আমাৰ কাৰ্বি আংলং, আৰু ইয়াত দুৱাৰবাগৰিটো education M Richard Tokbi. এতিয়া সিহঁতৰ সেই ইয়াততো চাব লাগে না। তেওঁলোকে এতিয়া চাব লাগে। টুৰিজিম ডিপাৰ্টমেণ্ট আপোনাৰ ইয়াত আপোনাৰ কি ক'ব আপোনাৰ টুৰিজিম? মই কৈছোঁ যে টুৰিজিমৰ বহুত স্কোপ আছে। টুৰিজিমত বহুত স্কোপ আছে আৰু বাহিৰৰ পৰা বহুত মানুহ আহিব। হা। গতিকে মানে ফৰেইন কাৰেঞ্চিটো নহ'লেও আমাৰ লোকেল কাৰেঞ্চিয়ে পাব ইয়াত। হয়, হয়, হয়। হা, লোকেল মানুহে ইয়াত আহিব। June, July, August, September, এই 4 মাহ, এই 4 মাহ মানুহে গৰমত থাকিব নোৱাৰে। হয়, হয়, হয়। গতিকে ইয়াত আহি পেলাই 2-3 ঘণ্টা যদি শান্তিত থাকিব পাৰে। আজিকালি মানুহে পইচাটো পায়, হয়, কিন্তু হয়। শান্তি নাপায়। শান্তি নাপায়, হয়, হয়, হয়। শান্তি পাবলৈ হ'লে প্ৰকৃতিৰ পৰিৱেশ লাগিব। হয়, হয়, হয়। গতিকে এতিয়া প্ৰকৃতিয়ে এইটো দিছে আপোনালোকক, কাৰ্বি আংলঙক। কাৰ্বি আংলঙে প্ৰপাৰ ইউটিলাইজ কৰি টুৰিজিম ছেক্টৰক অকণমান পজিটিভ লাইনত আনি যাতে কেনেকে পইচা ঘটিব পাৰি, হয়। ধন ঘটিব পাৰি, হয়, আৰু হয়। মানুহবিলাকক এণ্টাৰটেইনমেণ্টৰ সুবিধা কৰি দিব হয়, লাগে। হয়, হয়, হয়। এতিয়া চাওক, ইয়াত গাড়ীবিলাক ধুইছে। এই গাড়ীবিলাক ধুইছে আৰু মানুহে গাও ধুইছে। হয়, হয়। গতিকে গাড়ীটো ইয়াত ধুবলৈ দিব হয়, হয়, নালাগে। হয়, হয়। সেইটো আপোনালোকে অলপ ষ্ট্ৰিক্ট কৰিব লাগিব। হয়, হয়। হা, মোৰ কথা সেইটো। হয়, হয়, হয়। কাৰণ গাড়ীৰ লেতেৰা পেতেৰাবোৰ মানুহৰ গাত লাগিব, সৰু সৰু ল'ৰা ছোৱালী নামিছে, হয়। পানীত সাঁতুৰিছে, হয়নে? গাড়ীৰ লেতেৰাটো আহি পেলাই তেওঁক এফেক্ট কৰিব। হয়, হয়, হয়। হয়নে? হয়, হয়। গতিকে চৰকাৰীভাৱে ইয়াক অকণমান ষ্ট্ৰিক্ট প্ৰভিডেটেড কৰি অলপ ধুনীয়াকৈ সা সুবিধা কৰি দিলে ভাল হ'ব। হয়, হয়, হয়। আপোনাৰ ইয়াত অহা পৰা আপোনাৰ কি কি লাগে ইয়াত, ইমান গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্ট পৰা আহি আছে, গুৱাহাটীৰ পৰাও আহি আছে, যোৰহাট পৰা আহি আছে, আৰু বেলেগ বেলেগ মানুহ কাউণ্ট্ৰিৰ পৰা আহিব পাৰে। পাৰে। এইটো আপোনাৰ ইয়াত আজি আহিছে আৰু কি কি লাগিব আপোনাৰ, এইটো বিষয়টো কি কি প্ৰথম ক'ব? কথা হ'ব যে ৰাস্তাটো ঠিক কৰিব লাগিব। হয়, হয়। প্ৰথম কথাটো, ৰাস্তাটো একদম ধুনীয়া বনাব লাগিব। দ্বিতীয় কথা যে ইয়াত যিটো নেচাৰেল বিউটি, এই বিউটিটো মানে পূৰাকৈ থাকিবৰ কাৰণে যিখিনি মানে টুৰিজিম ছেক্টৰত কৰিব লাগে, টুৰিজিমৰ মানুহ লৈ আহিব লাগে আৰু সেই টুৰিজিমৰ মানুহ আনি পেলাই ইয়াত ধুনীয়াকৈ ঘৰ দুৱাৰ বনাব লাগে, ইউৰিনেল বনাব লাগে, হয়, হয়। লেট্ৰিন বাথৰুম বনাব লাগে, ৱাছৰুম বনাব লাগে। কাৰণ সাঁতোৰাৰ পিছত মানুহে কাপোৰ ক'ত চেঞ্জ কৰিব? কাপোৰ চেঞ্জ কৰিব তাত পইচা ল'ব লাগে। হয়, হয়, হয়। হা, পইচা ল'ব লাগে, এনেই দিব নালাগে। হয়, হয়, হয়। যে আপুনি 10 টকা খৰচ কৰিব লাগিব কাপোৰটো চেঞ্জ কৰিবৰ কাৰণে। ধুনীয়া একদম চাফা চিকুণ পৰিৱেশ কৰিব লাগে। মানুহ আহিব, ৱাছৰুমত সোমাব, পইচা দিব, লেট্ৰিন বাথৰুমত সোমাব, পইচা দিব। হয়, হয়। দোকান বজাৰ কৰিব লাগে, মানুহে খাব, পইচা দিব। হয়, হয়, হয়। গতিকে পইচাই পইচা হ'ব, হয়, হ'ব। যদি এটা চিষ্টেমত কৰিব পাৰে। কৰিব পাৰে। হা, গতিকে বহুত স্কোপ আছে ইয়াত। স্কোপ আছে কিন্তু। হয়, হয়, হয়। স্কোপটো যিহেতু আছে, ইউটিলাইজ কৰিব লাগে। হয়, হয়, হয়। আমাৰ কাৰ্বি আংলং বা আমাৰ অসমৰ মানুহৰ যথেষ্ট দুখীয়া আমি। হয়। কিন্তু দুখীয়া যদিও আমি যদি প্ৰপাৰ ইউটিলাইজ কৰি কাম কৰোঁ, হয়। তেতিয়াহ'লে আমি বহুত প্ৰগ্ৰেছ কৰিব পাৰিম। হয়, হয়, হয়। হা? হয়, হয়। এতিয়া কাৰ্বি মানুহৰ মানে ৰোজগাৰ ওলাব। হয়। ডেইলি ৰোজগাৰ ওলাব। হয়, হয়, হয়। হা? দুই এখন গেট কৰিব লাগে, সোমালে পাছৰ চিষ্টেম কৰিব লাগে। হয়। ওলালে, মানে ইয়াত সোমোৱাৰ পিছত পাছৰ চিষ্টেম কৰি দিলে ইয়াৰ লোকেলিটি মানুহবিলাকে হয়। সা সুবিধা পাব। সুবিধা পাব। হা, এই ল'ৰাবিলাক ইয়াত যিবিলাক ইউথ আছে, নিবনুৱা, তাহাঁতক ইয়াত কামত নিয়োগ কৰিব লাগে। হয়, হয়। হয় নাই? হয়, হয়। তাহাঁতি এমপ্লয়মেণ্ট পাব। হয়, হয়। গতিকে গভৰ্ণমেণ্টে অলপ গুৰুত্ব দিব লাগিব। হয়, হয়, গুৰুত্ব, হয়, হয়। টুৰিজিম ছেক্টৰত, হয়, যেনেকে হয়। কাজিৰঙাত টুৰিজিম ছেক্টৰত গুৰুত্ব দিছে, all over world মানুহ আহিছে। গতিকে এইটো এৰিয়াও all over world নহ'লেও অল অভাৰ আমাৰ ইণ্ডিয়া। ইণ্ডিয়া। ইণ্ডিয়াতো মানুহ আহিব। আহিব, আহিব। আহিব। গতিকে thank U, ভাল লাগিল আপুনি যে এইবিলাক কৰিছে। ইয়াৰ যোগেদি ৰাইজক আপোনালোকে জনাওক। হয়, হয়, হয়। আপোনাৰ নামটো কৈ মই ডক্টৰ অৰুণ কুমাৰ বৰা, হয়। Retired professor, JDAG College, Bokakhat. অ, বোকাখাত ন? বোকাখাত। Thank you, sir.